Sunshine wngkha. Sal pasaka. Aram nwngo chini para o tesa phlang phlang jaga. Hembai se rosa sugo. Yang para o hwnkhe makan phlang phlang aram nango. Kheto bo nok tola o bwla. Ayang nogo hwnkhe makhani kesep jago ang. Phlang phlang ya. Nok kubung. Chini hwnkhe nok bo keseng. Jadong. Omo khe Darasong bari. Bising kheto mano. Pukhiri theke kheto, kheto theke kheto. Tower. Iya nok nukjagwi tongwi ma rok khe bebak wansa rokni nok. Hwnkhe bokni nok ukulok hwnkhe no main road wngkha ta. Di khachiri khachiri garo. Light rwjagwi thango mo. Rwjagwi thango. Chwng khe miya phaimani. Tini aswk siri bachai himwi tonglaikha ta. Aram nango siri siri. Joto khulugwi himwi naikhe abo simi himya balok joto khulugwi. Khe pantwi kaphigwi. Chini para hwnkhe nilar jaga se. Ekdom nilar se chini para. Rosao. Hwnkhe ayang nogo hwnkhe bwsani para hwnkhe betlai guluk muluk, guluk muluk, guluk muluk, borok bo bango, sorok bo gana ekdom sorokjak ba. Yang hwnkhe ko panthor narsa sorok bwla aswk guluk muluk bo wngya, normal tongo, borok bo kom. Je borok tongmani surun se town rogo thang tongwi baio, baksa bihim para rogo thang tongwi baio, bagwi je para borok kom. Nok kwcharo, dara kwchar songni nok baisingo. O jaga khe hasing khuksa-o. Omo gari rok bathakjak. Hasing nangkhe sabai di aroni contact khai rwani. Khe, omo hwnkhe tam tower wngkha do. Omo tam tower wngkha. Pala tana. Omo simi de mariya. Wansa rok nok kotor kotor tisai tongo. O jaga ta wansa rok nok kotor tisai tongo. Tai ko building tisai tongo. Abo sini jaga se. Phali mari kha ta chwng. Ko rang ko samung nangkha khe phali mari bai khe ta hano. Kwrwi ba rang samung nangphuru khe phali mari. Aro rogo jaga tongkha khe bwswk dam. Tabuk borok kaham khe painai nok tisai tongkha tei building. Sal bachai tongo, khe thupsao buphang rubber bagan bwswk thajak tongkha. Yang khe gadung kuchugwi tongo. Tao khum thasong thaka chwkhaima bubar. O chwkhaima bubar no nogo sitok maya, nogo sitok khe chuak tongnai rok dulijak bo. Chwng agi thanglaima bai. Omo khe nok puruni thanglaima bai hinkhe. Oro kotorma se hinkhe thwi thangkha ta, nana se bono koro thaichuk, nana daisong se bono. Nana bo thwikha, bo bo thwikha. Nana thwimani tani bosor hwnkhe bo thwi thangkha. Borok kotorma se. Tela thokya, haphano bo alai de saro ta. Kwkhwini pudina thasong tongkha. Bini mokhe chwrai khuba. Kwlwi kwlwi tongkha, chini aro hwnkhe bura. Bura wngwi nai kwrak kwrak khe raksai thangwi khe the. Thasong tongkha nale. Khubsa wngwi. Ang bini phiyo joti phumo. Bo kaibani. Kaisa masla eri tongkha sa kwma khe. Puila o ang bini deksa twlangwi nai kairwmani thangkha. Emo hai khum rok twlangjak mang se. Abse. Punsa o ses. Mangkhe ani gulap. Bar tokha thaske. Ego ma hai joba bo twlangjak. Chini ya buini, buini pun habai cha phaio. Sida dini koibar jan habai saimiyo. Eko mo twlangjak. Kwchak, abo bo twlangjak. Hingke o kuphur bo twlangjak. Bodre bo kairijak, bebeng punni bondok mang thangkha se, thangma khe. Jal bera rijak si ya, jal bisingtwi habwi tamo khe jan chao ba. Ano naithotok. Modu da mo. Tam chai tong bai khe mo piya da. Iko, modu nungwi tong bai khe. Clear swngle yo mobile bo. Masi simi. Masi. Motom ya jat golap. Golap bubar hai pura. Mo bedeng no kai bele. Sini tini phungni samung hwnkhe kucha. Catfish. Hwnkhe yang khe basmati rice. Hwnkhe yang khe basmati rice hoknani twi muthungjak. Tayar wngkha mixer o, yang kisa tayar. Botok khe munis paikha. Mai chalai sinai, iko basmati songmani tola khampai thangkha dui bar sidi rwjagwi. Hwnkhe kucha, botok, hwnkhe miya horni abai sejana bwtwi songmani alu rwi. Hwnkhe kuma alu miya horo songmani ai dal. Botok chai tongkha. Hwnkhe babno khe bini nok khuri rikha. Samraini mui ri rohorkha. Chikon charima chana saliya. Chalai sini hwnkhe chwng tabuk. Hello, chwng tabuk se doctor thanai lerwi thangkha. Koito baji kha? 10:42 baji tongkha. Khe samung bo doi pai maliya tini. Yang phai bo kwkhwi bo beraina thangjak khe omo bo kwrwi khe ba tei phaina bwkhe buma rok bo hwnwi buma rok nogo beraina thangkha aram khe tongwi baio ang khe yang phai bo. Haino hai nijeno sungnani, nijeno hunani, khongnani bebakno. Tobo ang tini bachai sani babu twi sarogwi nai kola rok twi dai rwi rwbaikha kisa aram wngkha khe ang bachaini manwi rok bai manwi rok songkha. Hwnkhe maisa bai hinkhe gas rok dining table o hui rwbaikha. Kwkhwi bo sikla rok ba taisa bo tuition pori ri bo tabuk khe ba aswk samung rok khai maya bini bo khaina bini je khai maya somoi kwrwi khe. Ang bagwi nok rok bo lepajak ya chini. Ma waisa ni kwkhwi no kaina phuru o nok rok lepajak sinai. Hwnkhe ko aswk poriskar bo khaina bini somoi bo kwrwi bo agi phano kusu bwla samung rok khaina aswk khairokya bono chwng mang khaio hwnkhe. Ambai nok rok hai lega lega hwnkhe ang phaikha hwnkhe simi se sap khlai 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 wngo. Hwnkhe samung pailiya yang phaibo yokya. Hwnkhe tei ani comment o ano ram bui ram ram hinwi sabai sukha. Comment khaibai sukha ram sukha ram sukha hinwi. Yang bai ramo ang. Yang phaibo buma kwrwi hima ba kok kwpal hamya yokya ang mang khalainai thangnai santi kwrwi. Yang bagwi ani chainai bahan khanani jaga kwrwi chai paikha hinkhe no ang samung khaijago hai khaijago hwnkhe aro no ani je chamani sokti rok thang paibaio. Hai bagwi ang kere mango. Hwnkhe doctor naijaknani miya phaiphuru doctor phaiya wngwi ma naijakliya tabuk se naijaknai hwnkhe Bisramganj bazar bai chini nok ta chailiya 5 minute rong bebak hwnkhe dati borok kom hwnkhe dati naijagwi tabuk phaipainai manwi rok paina bo rang kwrwi doctor naijaknai se rang pusukya wng tongkha tabuk khe manwi rok phano pai manglakha. Tabuk thanai doctor naijagwi yang yang phirok phaiphine babu saichung kwkhwi khwna se phainai bo hwnkhe ang khwna chaya nogo thangsinai. Khe tabuk thanai paijak khojak se badung paijak. Paiya khe mobile naitokha ang naisingwi tabuk thangsinai ta. Bye bye. Ting ting bajimani kiko. Mohai ting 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 wngwi tongo. Nokbar phaikhe bo hai pungwi tongo. Khasijak. Khe tabuk bye bye.